Uy, lingkod na. Gikapoy naghumuwat ni Irene na humbana o lingkod na. Daay wild nga rose. Oh yeah, lakso. Oh yeah, baby. Yeah. Oh yeah, yeah, lukso. Oh yeah, baby, baby. Oh baby, oh baby. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Unsaon ka na nila pag harvest sa mga grapes araman nang ka bakilid. Oh, bakilid kaayo ang mga wine. Hallo, Frau Fistas. Hallo, Flaukistes. Nicht da durch Wasser laufen. Bayot man nga humbana, bayot. Ya, Schatze? Ja, Du bist bayot ya? genau. Oh, bayot na nga humbana. Ya, Schatze? Ya, du bist bayot ya? Ha? Mga toilet oh. Vitsi. Witzi. Wasser Comfort. Unser es CR Comfort Room. Dito naman Vitsi Wasser Comfort. Eigentlich sollte ich ja immer so rumlaufen. Ja, und? Das stimmt. Our Byler. Welcome to our Byler. Hindi kami mamasyal dyan sa may farm wine kasi malayo. Hier rumlaufen. Malayo yan dyan oh. Magkat-kat pa diha tapos wala kaming tulog. Sus, kalimutan pa jud nahog sunglass. Uy, kainis. Samaw sa mata. Ganda ng view sa Arbyler. Ganda ng view dyan oh. Gaganda man yung view ng Arbyler. Bakit di amin ang padpad diris Arbyler Vine Mukin labad? Di man mi mag-inom og wine. Dia andito yung mga iba't ibang klase ng wine dito guys.
dito sa lugar na to kasi andito kasi yung source of wine nila. Yung Schatzi, es muss die da rein. Sag ich schon. Ay, ja, das stimmt. Warum das? Ich denke, das ist doch schön von dem Wasser. Ay, nandito yung iba't ibang wine dahil nandito yung mga ka-farman. So rumlaufen. Ja, warum nicht gehen wir da? Radweg. Guck mal, da haben die doch einen Radweg. Ersatzroute. Radweg. Ja. Oder Video. Ja. This is our Baller. Schatzi, Parad. Und hier ist kein Wasser. Ist Kanal. Kein Wasser jetzt. Ja. Weil keine Regen. Besser so. Besser so. Hoverradgasse. Was bedeutet? Hoverrad gibt es bei uns. Das ist ein Unternehmer, der heißt Hoverrad. Hoverradgasse. Ja. Staring po ni si Yuyo nga. Tanawar ni hitsura ni Baduy. Oh, Baduy. Oh, kuot ta baday glubot. Baduy nya masig kuot og lubot oh. Baduy. Kasabot ra banig baduy. Kasabot pud nig lubot. Kasabot pud nig baho. Kasabot pud nig utot. Utot? Oh, beautiful weather in Arbyler. We are in Arbyler. This is the stud. Very unique Heuser design. Not like in Philippines. In Philippines is Andirin auch. Penis Baduy. Hoy, Entschuldigung. Da ist modern. Sehr schön. Tirok, so wie uns. Look so. Oh yeah. So kita mo aning mga design ani mga balay din sa diri sa Germany. No, actually iba-iba diri sa Arbyler. Mga ganito rin sa Arbyler. Rheinfalls maningan Rheinin Falls. Oh, dito naman sa Germany, yung mga ano nila padir, mga black, mga brown. Pwede ka dyan mag-eating. Oh. Ja, natürlich. Warum das denn? Welche willst du? Willen die alte Mann. Alte Mann. Was sie haben Blumen gegeben. Old style, oh. Da gibt's Taschen. Oder? Oh, old pud na siya, oh, old. Uy, Schatzi! Agoy, mag-shopping kong tashi. Ayayay, makahuwam dyan ko aning bananag tira da. Wait lang, mag-shopping ko. Schatzi, is maki shopping. Is wah, paano kaya ito ginawa, oh? May lagayan pa dyan, oh. Tapos dito. Oh. Oh. Hotel Schützenhof. Uy. Uy, dahil kanyon. Oh. Di anami sa kuan. Asa naman mi ani, oh. Sige raman mi ani laroy-laroy. Oh. Laroy-laroy, oh.
Dudang, dudadang, dudang, dadang. Dan ako'y mga tao rin nga nagsigig tanaw na ko. Kaya nasi ko video don't care. Lami nga rin ang bayan Nas ilalom sa puno ng kahoy Huh? Woo! Woo! Mit dem Fahrrad. Woo! Wenn es ein schönes Wetter ist. Zum Wählen. Da kannst du mitfahren. Ne? O Teo, isabi pilsuton sa house si Teo. Ja, da kannst du doch mitfahren. Ispalte. Schule an. Gehen wir in eine Schule. Da muss ich wählen. 9. Das darf man nicht. Das darf man. Subay. Leute da rein. Bate, bate, bate. Ehepaare dürfen da, glaube ich, zusammen. Ja, die Problem ist, wir sind nicht Ehepaar. Ach so, was hat man da denn nicht? Wir sind nur Freundin. Ach so. Wir sind nur Verlobte. Ach so. Ja, Ist das neu? das ist neu, ja. Aha. Wir sind nur Verlobte. Aha. Sa panaginip ko lang ang lahat ng ito'y makita sa personal. Ngayon nakita ko lahat sa personal. Ay, basurahan guys every nasa basurahan basurahan na isa. Dong, wadong. Sus, nagsutoy-sutoy, magsutoy-sutoy, radyo na siya, bagong tugob, giputulan na siya. Namunga na pod. Dapoy kani Taurus. Gitawag man ni siya sad tree. Nganong sad tree ni kay bitay. Dili daw pa taas. Paubos daw iyang tubo mao nang gibutawag ni nga Taurus boy may sad tree. Schatzi, was ist das? Was ist das? Ist das Essen? Nalagang bunga ani pero I don't know kung makain ba ni. Na? Weiß ich nicht, ob das ein Baum ist. Keine Ahnung. Sieht aus wie Wein, aber ist gut. Ay, Bilais, guck mal hier. Das ist ein Weinbaum. Bilais, das ist ein Nuss. Ja, das sieht aus wie Nüsse, ja, das kann. Das ist also nicht. Nuss, Hazelnut. Nee, Haselnüsse sind das nicht. We are the world, we are the children. Sarap lang magsigig suri-suroy, Kung wala lang laging trabaho ba? Kaya lang may trabaho. Bukas trabaho na naman. Napurdoy man si Irene this 2 weeks. Napurdoy man ako, Kaya nagpadala ako ng box. Padala ako ng box sa Pinas. Yung mga laman binili ko rin. Hindi naman hiningi. Uy, na sila yung McDonald's, McDonald's! Asa naman may ani, Farad! Was ist das? Warum gilasin da? Kaputt? So, weißt du, was das ist? Ne? I don't know. Die Klangwelle.de. Weißt du, wie man das nennt? Nein, Litfaßsäule. weiß ich nicht. Litfaßsäule heißt das. Yeah. Photo again.
video again for my YouTube channel. So, I am a content creator, pero walang views. Oh guys, this one also is nice. Oh, Mawe. Wall, pader. Uy, ang ganda ng kahoy, guys. Hala, guys, formang ilong. Oh, that's unbelievable. Shatsi! Guys, kita nyo yan, formang ilong. Guys, naligaw me. Animal, naligaw. Naligaw naman may ani, oy, animal, oy. Dara, oy, wow, nice siya, oh. Kahoy lang yan, ha. Kahoy lang yan. Ganon sila ka-creative. In fairness, ha, maganda rin yung Arbylar. Maganda rin yung Arbylar. Ganda ng design nito. Patay kulon, kublins naman ni this way. Kublins, nawa na. Padong na may ani kublins. Gatay na. Sa Cheber, siyempre Loren. Busin Veriets packing. Ja, wo sind wir jetzt? Ay, wir sind hier da. Ja. Oh. Ja, können wir noch mal eben nach den Lakritz gucken. La Cristia Goodginbir. Das ist ja hier vorne. Welcome to Arbylar. Arbylar. That is Arbylar. Arbylar. Ida jud ni si Yoyo, uy. Lawas hangin diri, uy. Bundok kasi to dito. Bundok. Bundok. So. Nasilay bread. Dikudins. House rat. Oh, house rat. Today is Sunday. Hindi masyadong people here. So my darling paoblon is the ibidaan ko because yung wife niya video. Das ist auch alt. Chuk. Kleidung. Dito kami pupunta yan. Parang bawal dito yung yan guys, o mga wine, different kind of wine and something to eat. We'll be fighting time after time. Achso, verstehe. Damit das Never let you go. Oder willst du lieber Bienenstich? Dann lieber Apfel. Ja, gut, würde ich sagen.